Panie prezydencie, bardzo, bardzo dziękuję za przybycie do Bredy w tym jakże historycznym dniu. Bo to dzisiaj mija 75 lat, kiedy pana współobywatele wyzwolili to miasto. Byli to żołnierze pod przywództwem wspaniałego generała, generała Stanisława Maczka. Mieszkańcy tego miasta nadal wspominają ten dzień, jakoby to wydarzyło się wczoraj, i nadal słyszą wybuchy, nadal widzą budynki, które paliły się, i widzą również kościół, który był zniszczony, i pamiętają również strach, który czuli, kiedy chowali się w schronach. Ale przede wszystkim pamiętają radość. Radość, kiedy miasto zostało w końcu wyzwolone. Łzy szczęścia. Ludzie śpiewali na ulicach i tańczyli, wspinali się na czołgi i chcieli ukochać polskich żołnierzy. Oddajemy szacunek naszym polskim wyzwolicielom. Jesteśmy wdzięczni, że część z nich jest z nami w dniu dzisiejszym. Breda was kocha i Holandia was kocha. Pamiętamy o waszej walce o Bredę i mamy tę pamięć głęboko w sercu, a tej więzi nie można zniszczyć. Zawsze będziecie tutaj mile widziani. Polska musiała czekać do roku 1989, zanim odzyskała wolność. Ważne, aby teraz być wspólnie i razem bronić tej wolności, naszej i waszej, za którą tak walczyliśmy. Blisko naszych ojczyzn, w naszych miastach, naszych ulicach, w naszych krajach, ale przede wszystkim w Europie i na całym świecie. Szanowny panie prezydencie, w tym jakże uroczystym dniu chciałbym zacytować kilka słów po holendersku z pieśni miasta Bredy. Wszyscy ją tu znają. Breda vooruit. De klokken luiden. Breda. Geblijft de schoonste stad van het zuiden.